Tho ngo songo bika tsho azenge. Welcome back to the higher table. Nṋe nga dzina ndi kha ḓivha ndi Duka Ntswana, ndi ṅwana ndi wa Mahungoni. Ah, ṋamusi ndi na muṅwe munna hafhanoni vha no mu ḓivha, mu vhidza uri ndi Gera. Ha hu shuma tshigero chep chep. Ndi vhanne vhane vha tshi dzhena hafhaḽani khou tindinganya no bika zwithu zwa muzika, hu itea zwithu. Ndi vhanne vhane vha tshi ḓa kha dzi beat, hai vha zwi pfa uri beat dzavho a dzi ngo xela, vha zwi pfa zwa uri a khou tonga ha thi thu i pfa heyi. A sala vhanna vhane beat yone ri yo bva, vha ḓo dovha vha i pfa kha muṅwe muthu, ha shumi ngo ralo. Gera, welcome to the higher table podcast. Ri khou ḓa na dzi interview hafha zwino. Ya, ndo swika nga tsha vhukoma namusi. Ya, ri hone hafhanoni kha higher table. So munna, you've been doing music for quite some time, I guess. Ri khou amba ro dzana mafhungo a dzi beat. You've been doing beats. I don't know ndi nga ri for how long. Na ngori like maybe chop it down for us. How long ni khou ita dzi beat? Zwa dzi beat ndi tshikhala nyana. U bva vho ma 2014. 2014. Ya, ndi tshi khou shuma na dzi beat. Hu no uri u recorda, u to recorda ndi khou shumisa dzedzi zwithu zwa normal zwo recorda, u fana vho Cubase. Ndo zwi thoma nga vho 2009. Shit. This nigga been doing music. This nigga been fixing music di kale. A di kale nga maanḓa ri khou record. Since 2009, you've ni khou ita music. That's over 20, probably it's 20 years now. 2009, ya. Ari bona. 10 ne? Ya, ri khou kha vho 12. Ya, eh? Ya. Damn, ndi kale ndi kha Facebook arali zwo ralo. Ya, ndi kale ndi kha Facebook. Ya, ndi kale. Ndi kale. So ḓo to mbudza, what are the challenges zwi ḓa kha uri maybe u shuma na dzi artists dze dzine ni khou ḓi shuma nadzo na dziṅwe dzine no ḓi shuma nadzo, ndi dzifhio dzi challenges zwavhuḓi vhuḓi dzine as a producer, beat maker, composer na ṱangana nadzo nga maanḓa? Nge vhuleme ho ḓalesa nga maanḓa, zwi ita uri ri to konḓelela ngo nyaga u thusa. Vhuleme ho ḓalesa nga maanḓa, vha dzi ḓa vhaṅwe vha ri avho Gera ri khou humbela beat. Ende so uri muthu a khou nyaga u bvelela u nga si mudzime. Ya, u khou nyaga u phusha thi kha side ḽawe, mara nṋe nga ngeno ndo ḓivha ndi khou vhaisala, mara ndi ngori ndi khou nyaga u thusa i, ndi tea uri ndi thuse uri a kone u bvelela. Zwi amba uri ni avha uri ni khou ḓo thusa na wana uri maybe muthu o ni promise uri u ḓo badela beat kana o promise uri u ḓo badela studio time, u bva hanefho a mbo ḓi nyamalala, kana na ri no no muitela luimbo ni si tsha wana credit dzaṋu. Vha khou zwi vhona, u khou ḓa ri ha o Gera ndi khou humbela u recorda vhege ḓaho ndi na gig. Thi ngo fara masheleni. Eish. Wo ḓo mu recorda wa fhedza tshiṅwe na tshiṅwe tsha vha sharp, wa mu ṋea track a ṱuwa nayo a ya performa zwa vha sharp, u tshi vho mu founela kana WhatsApp O ronga block. O ronga block. Vha khou zwi vhona. Ndi zwiṅwe zwa challenge dzine ra ṱanganesa nga maanḓa nadzo dzi kha muzika. Nga maanḓa. No, zwi vha zwi siho fair if muthu o to ḓa amba a dzudzanya na nḓano uri okay, we gonna do the music, ri khou ḓo recorda track, hu na hit nda khou ngori ndi introduce kha the next performance, na wana ni tshi vhuya phanḓa ngeno wana uri no, muthu a tsha ṱoḓa u badela kana u vhoni, u, a tsha ni, a ni tsha wana credit ine na vha uri ni khou i deserve. So a ri ḓivhe ri sedzana mafhungo hayanoni. I know uri ini you're an artist also, mara a ni tsha ṱoḓa u bvisa muzika, hu khou itea mini uri ni soko rekhoda ni tshi sia magake? A tsha ḓi themba kana vha khou laṱa maiki? Ha u imba ndi a imba nga maanḓa, ende ndi nga si zwi litshe. Tshine tsha ita uri ndi sa bvise dzi track nnzhi nga maanḓa kha ṅwaha, kha ṅwaha ndi nga tsha track nthihi kana mbili. Ndi sedzesa nga maanḓa, ndi funesa nga maanḓa u bveledzisa, hayi u ḓi bveledzisa. U bveledzisa vhathu. Vha khou zwi pfa So, thi? arali nda nga to dzula kha music wanga, zwi amba uri zwi ḓo konḓa uri ndi produce vhaṅwe vhathu. Eish, yeah, no. Heyo ndi ngoho, heyo ndi ngoho. Heyo ndi ngoho, zwi ḓo fhedza uri muthu vha wane uri muthu o no to focusa kha ene muṋe. Ha tsha recorda vhaṅwe vhathu, ha tsha producer vhaṅwe vhathu. Ndi uri ha tsha bveledza vhaṅwe vhathu vhane vha vha uri vha khou ḓo bveledziwa, wana uri zwinzhi zwo no ima. Ndi vho vha busy nga nṋe muṋe. So let's look at 2021 k yo swika. We have had COVID ubva ma last year ningei ro ralo ubva na last year. Or ri nga to 2019, late 2019. Challenge dzine na khou ṱangana nadzo when you're doing this whole thing dzi nga vha dzifhio? Kha music a ri no wesa nga maanḓa. Ri no wesa nga maanḓa ngori u bva 2019 kana 2020 yoṱhe a hu ngo vha na gig. Eish. And gig ri ḽa ngadzo. And ha sa vha na gig zwi amba uri vhaimbi a vha nga ḓo record. A vha nga record. A vha nga ḓo record, ende vha sa record ndi iṅwe problem, ri khou ḓi luza, ri khou ḓiwa, ri khou ḓiwa. Ndi zwi amba uri ri khou tou shuma na hafhu ngori ha munaneti ndi wa ndi tshi vuwa ndi tshi phuphudzika ndi tshi ita zwoṱhe. So let's look at the state ya tshi ḓa kha music wa hayani as a whole. Thi khou ngo sedza uri ndi van rap, thi khou ngo sedza uri hu khou itiwa mamanya dza mamalo kana dza manyalo kana dza minyanyani dza u funana dza u mantandana, vho reggae na mini. Ndi tshi sedza uri music wa hayani, like ndi tshifhio tshiṅwe tshine nga vhona uri maybe tshi khou limita music uri u swike hone u ye somewhere, like u bvelele, like ri kone u ṱanganedziwa huṅwe fhethu? Kha music wa hayani nga maanḓa, tshi ita uri u songo ṱuwesa nga maanḓa, vha tshekisa na dzi producer a dzi push music, and ho tea u dzina dzi no khou pusha music, cause muthu arali muthu o ḓa recorda kha nṋe, artist a ḓa recorda kha nṋe, nda dovha nda dzula nṱha ḽa music, Ya, ni wa khou khakha. Ndi vha ndi khou khakha futhi. Zwi ḓivha khwine arali muthu o ḓa recorda album, nda ḓi amba nda ri muthu o ḓa recorda album, i ḓo bva lini lini. Yo tshimbila so Muṅwe a na khou ḓi so. pusha link kana a khou ḓi pusha cover ya album, muṅwe u khou ḓi vhona, muṅwe u khou ḓi share, u khou ḓi share, u khou ḓi share ngoralo. Zwino arali nṋe murekhodi ndi sa dovhi nṋe murekhodi he muri music wa itiwa hone, nda dovha nda dzika, ndi sa ambe tshithu, zwi amba uri ya ni a vha uri music uye fhethu. Ni vha ni sina ndavha uri hedzi dzi artist dzine na khou dzi rekhoda, as long as no badeliwa kana no rekhodiwa, it's a done deal. Ya, khakhathi i to mubva kha riṋe dzi vhabveledzi, ngori abe ha vha pfhi ndi mubveledzi, zwi amba uri u tea u bveledza tshiṅwe na tshiṅwe uri tshi kone u ḓivhea nga vhathu. Tshi ye phanḓa. So hu na madzhita ane nga wana uri like ri kha ḓivha kha ḽeḽo track ya bva, but na ḓivhudzisa uri why the music is not going. Ndi radio ine a i khou tamba, kana ndi mafhungo uri vhathu vhaṅwe a vha khou isa music radioni, kana a vha khou tevhedzela zwine ni wane luimbo lu khou ḓa lu nga WhatsApp format, muthu khou rumela luimbo radioni nga WhatsApp format, kana u vha khou itea mini hafha fhethu man? Ri tshi ḓa kha sia ḽa zwa music, dzi email dzo ḓala nga maanḓa. Na track dzi a checkiwa pfhi limit, cause vhala vhathu vha shumisa zwipikara zwa high quality hangei. Track i swika ngeni vha ita i posa fhedzi kha mitshini yavho, ya fhira limit, zwi amba uri track i nga si lidziwe. Ngori vhathu vha khou sokoto. Na zwezwo zwi a checkiwa, ha vhona uri vhaṅwe vhaimbi vha dzi to shavha to senda dzi track nga email, vha to shavha, vha ḓo pfa tshiri a huna WhatsApp, radio no shuma dzi email, vhathu kha vha sende music nga email. Music wa lidziwa and music wa editiwa, vha tshi khou bvisa maipfi ane ha ngo tendeliwa uri aye vhathuni, nga maanḓa ri khou tshekisa kha dzi SABC, kha dzi radio dza SABC. So ndo wana muthu u khou dzhia muzika, a lu dzhia luimbo hafhaḽa, khou ngo lu forwarda nga WhatsApp, lwa ḓa lu sina madzina, lu sina mini. Khakhathi vhane vha ḓo ri vha khou lidza nnyi? Ah, ngomudzimu, vhathu ngo ḓipfela uri tevhedzelani. Arali radio i tshi khou ri 5 megabyte ya luimbo lwaṋu, ya ri longest have 4 5 minutes, tevhedzelani zwezwo. Ni nga sise luimbo lwa 7 minutes, 6 minutes, radio i tshi khou ṱoḓa size ṱhukhu. A ri zama u tevhedzela zwithu zwo no nga zwenezwo. So hu na vhathu tshiṅwe tshifhinga I see you uri ni vha ni khou ṅwala hafhaḽa na kha social media, ni khou ḓi amba uri hey, vhathu itani so na so tshi ḓa kha muzika, hey, hu na vhathu vhane vha khou dzimana dzi plugins, uri hezwi zwi to itea na wana producer dzi khou dzimana dzi plugins. Nṋe ndo no ṱangana nazwo, dzi plugin dzi a dzimiwa muthu, ndi zwo ita uri nṋe ndi gude u downloada dzi plugin. Zwo ngudisa nṋe u dzimiwa, zwo ngudisa. Ya de. Wa zwi to swika muthu u khou ḓi muvhona u khou i shumisa, a ri hai, hafha kha nṋe hai, nda nifha i nga si shume nga ngei kha inwi, zwi tshi khou ḓa hani uri sa shume i tshi khou shuma khae? Zwi amba uri the main issue sometimes ndi mafhungo a uri na vhone na dzi beef sa dzi beat maker, dzi producer, dzi mini mini hanefha na dzi beef, hu to vhori dzi beef dza hone dzo ḓalesa swobo lune a dzi tu vhonalesa vhathuni, a dzi tu vhesa too much vhathuni. Ndi beef dza kidzumbeni. Ndi beef dza kidzumbeni ngori a dzi bveli vhathuni. A dzi ḓi vhathuni. Hai. Okay, vha songo hangwa, vha khou ḓivhudzisa uri ndo ambadziwa nga nnyi. Ndo ambadziwa nga Original Venḓa Hustler na Muvenḓa Mubikwa Naive. Ya, ndi vhone vhathu vhane vha khou nyambadza hafhanoni. Nga ngeno thi ḓi ino ambadziwa nga nnyi nga Afha? A a tsha ḓivha. Ndi Muvenḓa, ndi nṋe afha. Okay, ngafha ndi Question Muvenḓa. mark, ndi question mark. Muvenḓa ndi nṋe, question mark, yeah. Production ya. Yeah, so zwi amba zwori ya hu na dzi beef dzine dza vha dzi unnecessary. So ndi dzifhio dziṅwe dzi artists dzine ra nga to amba uri maybe you have worked with, dzine vhathu vha nga sa zwiḓivhi kana vha tshi ḓi zwiḓivha uri no shuma nadzo? Ndi dzifhio dzi artists dzine nga to no shuma nadzo? Vhaimbi vha nda shuma navho vho vhala ndi to vhala hanevha kha zwine vhathu vha ḓivha. Ri nga thoma nga Venḓa Boy. Venḓa Boy Poet ndi wa zwirendo. Hey. Vha songo hangwa, you can check out iṅwe interview ra khou fhedza u ita naye. That guy is talented, that guy is magical. Ndi ṅwana wa vhadzimu, o ruṅwa nga vhadzimu, o ruṅwa nga ṅwali. Na vhutsila. Zwithu na vhutsila hafhaḽa fhethu ha vha imenyana. Ha vha imenyana. Ndo shuma naye kha album ino pfi Ndi Nnyi. Nga mikosi. Nga mikosi. Ana hoyu ana Fizi. Ila album. Yeah, I remember that track ya wena Fizi. Yeah, ri shuma na Fizi la album ya u swika tsho fhela tshuna na dzi award haningei ra ḓa ra shuma iṅwe album. Track nyana dzo vhalaho nyana kha Miss K. Yeah. Hone iṅwe track nda i shuma nga maanḓa beat hanefhaḽa. Wo hu sathu phanḓa. So ini album ile ye wina dzi award ina ini nga ngomu. Ya Venḓa Boy. Helela ya yo no pfi Ndi Nnyi. Yeah. Yeah. Track yo wina award hafhaḽa ndi track yo bikiwa nga nṋe ya Vho Ramaphosa arali vha tshi ḓivha. Heiḽa hu tshi khou vhiwa vhupresidennde. Vhathu a no ngo ḓivha. Award winning producer. Vhone vha khou sokou zwi dzhia unga ri sokou dzula hafha phakhani riṋe. Ro dzula fhasi ha murunzi. Okay. And then you have Miss K. Miss K nda shuma iṅwe track hanefhaḽa kha album yawe. Nda shuma na Queen Popo. Yeah, kha album ya 2019. Yeah, I remember that album. Yeah. Nda shuma na Rasta Bathu. Rasta Bathu no imbo limbo ri hezwi vha tshindo. Rasta Tshienda. Yeah, no, Rasta Bathu. I know the guy. I know him. Zwino na ṅwaha ndo shuma na Roldi. I know Roldi. Na Rasta Bathu. He has a music video out. Music video one wo tamba kha Channel O. Yeah. Ndo to hangwa dzina ḽawo, but yeah, una music video. Ndi mukomana wanga. Yeah, hola munna akuta zwiḽa tshelede akuta zwo tamba. Akuta zwo ṱhogomela family. Uko shuma. It's a very nice music video, mukomana wanga Roldi. Make sure that you check out that music video. O shumesa ḽa munna nga maanḓesa. Yeah. Ri si tshiya kule kule na nthwadzi. Oh ah. Hey, Ndi hoyu hoyu a tshi imba gospel. Hoyu a khou ri ganamisa. Eh, a khou ri ganamisa. Oh ah. Oh, ganamisa vha gospel, vhathu vha gospel. O vha ganamisa vhoṱhe. Yeah, man, he got an album na ine yanga bva anytime. Ro lindela u pfa zwo ri mini hanefhaḽa na yo. What hell of a talented artist vhone. Nda shuma na dzi producer dzo vhalaho u fana vho na kotikoti dza MCA. A thi muḓivhi. Vha nga sa muḓivhi. Ndi khakhathi na ene ya muthu hoyo. Kotikoti. Kotikoti dza MCA. Ndi khakhathi ya muthu hoyo. Yeah, ndi vhathu vhane vho fara muzika nga maanḓa. Vho fara muzika wavhuḓi nga maanḓa. So vhone ndi kale vha khou shuma mani vhone. Nga maanḓa. Ndo no shumesa na vhaimbi vhanzhisa. Nda nga vha vhala lingatsha mani. So what's the way forward zwino? Ndi zwifhio zwiṅwe zwine vha khou ngo zwi ita u ya phanḓa like na track ya nthu. Hey ya Kholi Madizana nthu ana mazwale. Oh. Ile tambo nga nṋe. Yeah. A dovha vha na iṅwe futhi ya Kholi ine dzula i khou ila kha Phalaphala vhathu vha nga tshi fadibisa na Roldi. Track yone ipfi ndo shuma. Zwino vhathu ni ngo lilela mini ngori ke ḓo shuma na muthu khoyu. Dzula naye. Ro ḓisela ene khoyu. Ndo to ḓa straight. Gera Beats. No hana. Ndo swika straight hanefha nga Ai man. Guys, na ri nga ḓo ri kone vhudza nga dzi quality na mini, ri kone vhudza nga vhathu vhane when you work you get what you want. Ko bona, what you deserve. Inda, we menyana man bona. So nyadza zwithu man. Vha khou nyadzesa. Yeah, so nḓila iko ya guys zwino direction. Nḓila i nga si tsha humela murahu. Nḓila i khou ya phanḓa. Nḓila i khou ya phanḓa nga maanḓa. Na nṋe ri a zwi takalela u producer vho Makhadzi. U ḓo vha ri khou shuma haningei na vho Dira. Yeah. Hanefha vhathu vha re nṱha vho Mpumi. Ri a zwi takalela hezwo zwithu nga maanḓa. Ndi zwavhuḓi nga maanḓa hezwo. Ndi ngazwo tshi ri nḓila i khou ya phanḓa ende thi thu guma. Ndi kha ḓi vhuya. No, I know you man, I know you. Ndi kha ḓi vhuya. Ndi muṅwe wa vhathu vhane like yeah, I've seen the great work happened. I've watched you ni spana. I've been there and then kwambelela uri ari jigise ngapha. Ra khonela nga ninge zwa tshimbila. So yeah man, people don't know uri ndi bvelela zwi studio from time to time. Ndi ḓi to vhori I don't tell people uri ndi studio tshifhio kana ndi studio tshifhio, but I do show up to different studios. Nda ḓi vhona vhanna vha tshi shuma. I guess I'm back full time kha music now. And vhasango vho ro shuma nawe u pfi nnyi musidzana uyu? K track ndi khou ḓifheliwa. Oh, KMB. Yeah, I was there. Yeah, ndi khou ḓifheliwa iri khou ḓo vha kha album ya Nethwadzi. Hey, tshifani tsho ḽa munna nṋe. Na nthu. Ndi khou shuma na iṅwe EP ya mutukana no pfi West King. Ndi wa Giyani. Okay. Khakhathi nga maanḓa, khakhathi nga maanḓa. Na track dza 5. Ndi Afha- EP ne khakhathi nga maanḓa, nga maanḓesa, nga maanḓa. I ḓo bva sikale nayo. Yeah. So no man, kha ḓe hanefha ri vhone uri ri pfa ri pfha uri farela zwifhio, ri pfhe nga muzika wawe. Vhathu vha khou ngo vhona, vha ngo ḓivha uri dzi artist dzavho dzi gai, u khou itea mini, u khou ṱangana mini. Ene vhaḽa vha khou vhudzisa uri ho itea mini nge kha hip hop show ya Van Rap Night in Jozi Maboneng hanengei Afroboro. Vhathu ndi khou livhuwa nga maanḓa. Zwe zwa itea ndi zwa uri I didn't even expect vhathu vha nga fhaḽa, but yeah man, ro vha na vhathu vhanzhi nga maanḓa vho ḓaho, dzi artist dzo ḓa. Vhaḽa vha khou vhudzisa uri why Rude Kid a songo ḓa. Rude Kid o vha na gig dza i2 Venḓa. The next morning ho vha na mvula iṅwe ya khou na nga maanḓa Venḓa. It was difficult uri a nga fhedza a khou vhuya the next day nga matsheloni uri a kone u swika ngeno. So yeah man, that's why vha songo mu vhona, but izwo ndi izwo, he's still gonna show up at Afroburu. And then we're looking forward to have another event. I don't know when, but yeah, we're looking forward for that other event ne na dziṅwe artists dze dzi sumbedzise vhukoni ngori nḓila i khou sumba i khou ya phanḓa. Huna ndi Rude Kid. Rude Kid. Rude Kid, yeah, wa Venḓa. Ndi khou mu ṱoḓa na mukana nga maanḓa. U khombosa nga maanḓa, u dangerous nga maanḓa. Ndi tshi ndo pfesa nga maanḓa dzi track dzawe nga maanḓa. U khou tshimbila nga mulenzhe wone. Yeah. Yeah. U khou tsivhula. Nga maanḓesa. Ende vhathu vhanzhi vhona nga ri vha ḓivhi. So wa khou chekiwa. Vha vhona nga ri vha ḓivha vhathu, ende ri a tsheka nga maanḓesa, ri a tsheka nga maanḓa dzi YouTube, Facebook. Ri a sedza uri muimbi u khou tshimbila nga nḓila ifhio. Yeah, ndi zwone zwo no ṱoḓea. Arali muthu a khou tshimbila nga nḓila yavhuḓi, ri a mu tevhelela ra ri, hey, henda, hey. Ri nga shuma hafha fhethu. Arali u khou shumea, a shumiwa. A shumiwa. So vhathu vha tshi ṱoḓa u ni tevhelela kha dzi social media vha ni wanisani, kana dzi foununi, kha zwithu zwoṱhe hanefho uri vha ni wanisani? Hone nda ṱavhanya u wanalesa ndi kha Facebook. Vha soko ri Gerwa Beats Mudau Masala, i khou tou bva straight, a huna muṅwe ane nga dovha a bva, vha tou ri Mudau Masala Gerwa Beats. I ḓo bva hanefhaḽa. Kha WhatsApp ndi 074 2836 160, 074 2836 160. Na kha Instagram ndi yone, vha soko ri Gerwa Beats vha ḓo ngwana. Vha khou zwi pfa? Gerwa Beats, a huna na zwiṅwe. A huna hana, ndi hanefhaḽa. Na man, ndi khou livhuwa. I know ri ya ri ḓo dzhumea nyana, but we still gonna have dziṅwe dza dzi interviews that's gonna happen. We still gonna talk about a lot of things. Ni khou vala hanefha, maybe ri khou onesa vha vhathu vha sa zwi ḓivhi uri they have one dope producer ane yeah, he's about to a ni tshintshele industry ya music, ane arali vha ri khou vha khou ḓo mu ṱoḓa kana vha khou ngo amba naye kana vha ngo shuma naye, vha nga ḓa vha shuma naye. Ni khou vala, ni nga to vhudza mini dzi artist? Yeah, vhaimbi vhanzhi vho zwi pfa. Huna iṅwe track nda i tshi no pfi Vhutshilo, track ḽa i tamba kha Van Rap, a thi kholu ingari ya fhedza, a i fhedzi na vhege mbili i songo tamba. Na dzi beat dzanga vha dzi pfa kha Van Rap, na mulovho dzo dzi tamba kha Van Rap, u nga ro tamba mbili. Music ri nga u tshintsha zwavhuḓi nga maanḓa. Ngo to takulana fhedzi. Support. Yeah, ngo supportana, ri tshi khou supportana zwithu zwi ya vha zwavhuḓi nga maanḓa. Music washu nga siwo nga maanḓa Van Rap. Ende ndi yone, ndi khou vhona ngari ndi yone sale na mulaedza musi. Ra tshekesa nga maanḓa ngori dzi track dza zwino ngari dzine khou bva, hai, mulaedza ungari u khou thoma u shavha. U khou ḓi shavha, u khou ḓi shavha u tshiwa, mara ndi khou tshekesa kha Van Rap, music u khou ḓivha hone nga maanḓa. Ende vhathu kana vhona imba vha hone vho ḓala nga maanḓa. Na, a ri zwi uri a u imbiwe, vho mupfa uri vhathu vha fhungo no tikedzana, no sumbedzana nḓila, no so tshivhana. Yeah, no so seana uri, hey, ola muno uri khou iṅwe track, a vha to mmbudza uri ho tea fhaḽa no ita so. Yeah. A u That's vhuye one nḓilani. thing. Come on. A ri vhudzane ngoho. Yeah, ri vhudzane ngoho. U songo dzumba re muthu a khou rekoda zwithu zwine a zwi zwone. Na musi ni studio ni a ḓi amba uri, hey, hafha no tea no bvisa maipfi na pangaya. Na musi ki sendela track dzavho radioni zwi vha simple. Vha tou lidza vhuthihi fhedzi, vha khou tou thoma vha ri cut. He ri a i lidza nga Ḽavhuraru. Vha vhona, ende vhathu vha ḓivhe zwa uri hu na radio version, na version ya muṅwe na muṅwe. Zwi amba uri arali ni khou ita maṱamba kana ni khou amba zwithu nga ri a zwo clean nyana, the best way ndi uri muthu ndi a ṱhogomela, nda khatha maṱamba, nda bvisa maṱamba, kana nda zwi vhona pfa luimbo lu khou dia, ndi uri lwa pfuka hafhaḽa ini. Ho khathiwa zwithu hafhaḽa Ho fhethu. khathiwa ḽiṅwe ipfi hafhaḽa. So vhathu itani zwenezwo. Yeah, luimbo lwa edithiwa nga maanḓa. Khezwo. Hai, nṋe nga dzina ndi kha ḓivha ndi Duku Antswana, ndi ṅwana ndi wa Mahungoni, ndi nṋe Mathiri. Ro tshila sa ṅwana fhapha khani. So from nṋe ndi khou livhuwa nga maanḓa zwe nda amba zwone, nda ri ndo ambadziwa nga Venḓa Hustler, na Muvenḓa mubikwa na tombo vha khou mpfa musi. Yeah, and then Don't forget ri vha khou ḓo ri kwama 0826937124. Mafhungo ndi amba zwithu zwau straight, wa litsha zwa dzi hi hu he hi, ra fhedza 30 days ri kha ḓi lumelisana. No, muthu kha ambe a lumelise, a ḓi ambe uri khou ḓo mini, ri ite mini nga nḓila ifhio, and then we're gonna do that. Khongwana nṋe ndi khou livhuwa. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to comment, and vha songo hangwa u renga music wa vhananyana vha vhatukana vha hayani na vhathu vhahulwane vha hayani na mini, and don't forget to stream it. Amara here, ndi vha funa zwone. The Higher Table Podcast on the interview side of things. Nda.